Shobroch no Dùn Mousa er Elan Mousa Dirich par Costa Anier Sealtainn. Ham a coi kiet Dùn past on a nolpa, a vorhuj you answer hian a tour. Shit the tour cluche chirim shop, na structurin ro echtriel a sarsh ha rinfein an a natchis and be on a brechtin. Because a chanyalisak in Kershon chayet in Dokal, se hiet alamach. Isakin gynjech a vorhuj a hokal eitar kiert bliana rochriaste agus kiert bliana AD nor va alpa in yo Caledonian nas Caledonia a skira gyn hensachu mahua ed imbirach na raya. Canyel na ha geolich yn cymdioch cyson a chayad yn doga yn y castellan llawn cyni fo lŷn yn iron a bawnta. And yet, you're a Tayan Orshlin, a law about it. And you have a dogal, mar archichan, shellog, as in burin the kin kini inato, and skira timcho, a scruter, sayin. Can you finish akin, vira? Va kuch de luch echtri ganavet. Gynjech at yn dogal leis yn y crinich. Ha isag yn gynjech yn dŵn sonrych dy sio a chlechdy na sadio e ddwrst an yn echt i cwtioch. Ha ed enymachu da ŵr an y sagas na mlochlanach yn ŵr mwyr a hesad gysyrbychol yn nyr i sheisht sef liwna mila ciet lechyt tri. Gef i dje tus hawn se yn dŵn sio yn fer y siar y greir yn atio sybi yn y nolwyr agos haed na iwnyn yr ober llwrst ar sinsyr yn y lŷn yn ddiol.